MBG, Mas Bahlil ganteng. Buah apa yang paling manis? Buah lil tambah ganteng. Stop! MBG, Mas Bahlil ganteng. Buah apa yang paling manis? Buah lil tambah ganteng. Stop! Wai, Ros, gilo kau manyanyi-nyanyi di tapi sawah ke, ha? Beko masuak sawah, den tangguang jawab kau. Eh, samanang jo cewek-cewek Indosiar mah. Masuak sawah tu saketek mintak tangguang jawab. Eh, alah lo mah yo, den podek bagai, ha. Kau barontian lo den. Sanak, tiok den lalu jalan sawah ko, eh. Raso-raso nampak, raso-raso Sotoni Jawarior tu den, ha. Basobok si jo Ros nah, toru. Eh, nak main duduak dalam den rasa ado urang ateh, ha, kasut. Tu salahnyo, ha. Muak den. Tenago den dak ado deh. Tunggu lu, Sep. Maaf yo. Jan mah copek emosian juo ang. Copek tu asai lah. Dari mana hendak ka mana? Dari sawah ka pulang, ha, baa tu. Ha, giko, Sep. Ha. Ari dek paneh kan. Kaki den lotiah, ha, bajalan deh. Ha, tu, ha, itulah. Tu baa urusannyo jo den, ka ko bolian den sunscreen. Basa-basi tu seni komunikasi kecek guru bahasa Indonesia rencana. Ndak peka bonang jadi jantan mah. Intinyo, eh. Intinyo ha, ko ha, jan babalik-balik je kau mah dibilang lah pasar malam tu ha. Deh, kaki den sakik ah, samo den sampai simpang ampek di. Lebeng den bitu, den ka sobok jo Ratna. Deh, astagfirullah. Iyolah, capeklah naiak ah, beko bakuah den di siko ah. Eh, namo iduik, Sep? Ndak. Deh, baa ko, Sep? Tangan dah, Sep. Sep, tunggu. Sanak, kalau Honda den ado fitur eject seat lah, pasti eh, cako den tokan tombolnyo lai. Bialah masuak tobek bawah bagai. Naik kereta api, tut, tut, tut. Iko ndak kereta api bagai doh, Ros, iko Honda. Salah, den mengapresiasikan diri den. Eh. Yo, Sep tu elok sabananyo, cuman tatutuik dek aura negatifnyo. Deh, kau deh, kada jadian badan kau di tanggul. Ratna, den nak tibo. Den sadang eksperimen cari cacing untuak manganyia. Tu beko talicik eh, tu ibo den. Den stop inyo. Pacaran kau jo Yosep, Ros? Ih, kampuang. Jaleh den samo jo inyo, ibo den jo boti den, kau beko jadi boti atletnyo bang kau. Copek je kau move on lah, potang kayak kau nangihan si, sia namonyo? Si Fadil lo. Nah, inyo kan selingkuh jo sia namonyo? Saripah. Ih, itu ndak selero den tu lah. Tapi kan Fadil emang ndak bisa berenang doh, Ros. Nah, ontahlah Ratna, ah hubungannyo ka kiyonan kau tu. Jo sia hubungannyo, Ros? Jo seblak, seblak dari naraka. Malah beli seblak nah. Nah, biar tak kawaras teh. Ah! Ros nah, kok aneh, potang ke nyo nangih-nangih lo, kini lah bongih-bongih ajo inyo. Tu dibaoknyo lo den bali seblak level neraka tu. Permisi, numpang nanyo. Hah, Ratna. Cako den tingga kau jo Rosnah lu di situ, ha. Tu tibo le kau copek deh kau tibo siko le. Awak ndak Ratna doh, Bang. Awak Salma. Hah, kembarannyo. Deh, raso den neh kampuang ko kanai kutukan. Ciek Ratna se heh, lah mambuek poniang, apo lai duo. Tahu rumah Bu Linda. Ha, lai, tu amak den tu, ha, searah awaknyo, naiak lah. Iyo, padahal indak, Rat. Nah, kau. Indak. Nah, iyolah, pek lah. Naiak awak. Deh, alhamdulillah bona. Lai rancak asie padi den nan kini ko ah. Bontuak den bisa lah mamboli Toyota Rush warna putiah lah. Bia kojang-kojang tetangga den. Ni Linda. Deh, iyo segar bona muko Uni siap panen padi ke ye? Ni Linda, solang den panciang sagodang tubo tu ah. Den ka mambuek dagiang yang dapek kurban di masojik cako. Eh, kau Puspa nan pagunjiang. Tak baa deh, tapi den sadang marobuih ubi baru jo panci tu. Iko kau pakai lah deh kalau den lah sudah. Mak! Assalamualaikum. Takajuik den nengok padusi nan dibaok Yosep tu ah. Sia lo tu eh? Muko mirip ajo Ratna leh. Deh, nak lomak parasaan den leh. Tabau ndak den bakukus jo panci aluminium tu. Tajam hiduang den kan sanak. Itu jaguang. Indak, itu ndak jaguang doh, itu ubi meh. Eh, BTW, baa dek mirip nah kau jo Ratna nampak dek den. Ibo nan saroman bona muko kalian bak pinang di bolah kapak. Indak, awak Salma. Eh, Salma kau. Tu manga kau mancari rumah den? Ka mandaftaran anak kau soto les matematika? Iko jackpot ke sanak. Bisa jadi bahan gosip baru den di nagari Tobek Pauah ke, kan den adminnyo. Panci etek lah nunggak 2 bulan. Ma pitinyo? Deh ni Linda, panci godang bin jumbo tu lun lunas leh. Ngutang lo. Deh, nunggak lo 2 bulan. Nye den kok lai cash ni. Iyolah, 2 bulan ko nengkau ndak ado urang manjapuik utang tu ka siko deh. Ndak mungkin ado pai mantan-antan deh, ko den urang sibuk, ka tau ko mah. Potang kawan wak ka siko, kecek ibu bisuak-bisuak. Eh, eh, jan fitnah kau. Tunggu kau dulu deh. Kau sapu rumah den ko dulu, den ambiak piti ka lakang dulu. Puspa, kau tolong den ambiak piti ka lakang. Oke. Ni, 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 ni. Tapi kan maambiak piti untuak bayia panci utang Uni teh. Weh, sontok lah kau, Puspa. Ni sudah maleh berurusan jo paja kolot tu, ha. Den sudah ado macik cash deh. Piti den transfer ajo bisa, nyo. Dibaoknyo den kabur dek Ni Linda ko ah. Tapi seru sih, kayak di film-film barat ko ah. Tapi versi di nagari Tobek Pauah nyo. Prinsip den yang pertama, eh, kalau awak bisa kabur dan hilang kini, manga harus awak bayia utang kini, kan? Tapi ni, ibo nengok Salma yang nyo manyapu rumah Uni tu ah. Ontok salah kau, kau kok nio salamat dari gosip nagori yang baserak ko, eh. Tolong kau turuik aka den. Jadi, jadi ni. Ambiak piti atau cetak piti Bu Linda ko dalam yo? Bu Linda, ma pitinyo, Bu? Woi, Bu Linda, bayia utang piti-piti, langsung lah. Assalamualaikum. Padek longang sarumah ko, eh? Mamak den ni. Pintu muko nak lo dikuncinyo tu. Woi, maliang kau weh, den tokok jo panci kredit 2 bulan ke kah? Iko den meh Uni kanduang, ah, jan nak tokok lo den jo panci tu. Lah lamo den di pondok, bukannyo disambut meriah, diagiah aia zam-zam, malah ditokoknyo den dek adiak den, durhaka bona adiak den ko. Den pikia, eh, inyo maliang, iyo inyo nak ngetok pintu deh pas masuak sanak. Eh, Uni kironyo tu, baa nak ngecek-ngecek ka pulang. Ma bisa, handphone den se diambiak dek pangurus pondok tu ah. Mamaknyo, baa dek batinggan sarumah ndak bakunci tu. Eh, amak, ma nyo amak cako, eh. Cako ngecek je jo tender di siko ni, ha. Tu lah ilang se. Woi, Rauda, tolok je kau manengok muko kau di ateh rumah ko baru. Tu kan, baru den tibo baru, langsuang den maadok-i amukan amak den ko. Den lah punek di ko ja rentenir ko ah. Tibo di rumah, ado lo anak den nan mambuek buruak namo kaluarga. Double kill raso emosi den ari ko. Deh, Mak, jan dipanggia juo den Rauda, namo den kini Rara. Lah sancak sakeren saestetik tu ah. Baiak Rara namo ko, baiak Rauda. Kau lah mambuek malu den, den tingga kelas. Mahafal tu ndak bisa instan, model mi instan doh, Mak. Tirulah dek kau adiak kau, kau. Baiak muncuang sapodiah itulah. Mukonyo buruak, eh, tapi nilai rancak sado bae dek kau. Setelah sekian lama ko den iduik sanak eh, baru diakui den dek amak den ni lah. Senggol dong. Den maleh nah dibandiang-bandiangan mode ko sanak, ekspektasi amak den satinggi Gunuang Singgalang. Amak jahek, amak bandiangan den jo Yosep toru, beko den kaduan amak ka apak. Kaduan lah dek kau, ndak ka dapek pambelaan tu kau dari apak kau tu deh. Kau umua dijodohan kau jo duda kampuang sabalah tu nye. Hah? Dijodohan? Ah, cakep, Bang. Anjay. Tunggu lu, Sep. Maaf, yo. Ndeh, ye. Yohana, Yohana, ka den birak iwe ko leh. Oke, ndak den lu, ha. Jatuah Yohana, jatuah Yohana. Pacaran kau jo Yosep lah. Yosep. Nah, ya, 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 ya. Inyo. Bang, lain ndak bakon mic itu? Ndeh. Action. Pacaran kau jo Yosep. Tapi kan Fadil emang ndak bisa berenang, ah, kan ini. Woi, Uma. Salma. Hah, kembarannyo. Ndak. Tahu rumah Bu Linda. Lai batu, eh. Lai lah. Ih, model apa model itu kan? Ya kan? Di masalah awak. Tadi, aku bilang lengkap lah. Cuma kau Jaguang. Kadela. Wis, untuk kampus. Wis, untuk kampus, Pak. Den sudah malah berusaha dia. Kalau tu. Mak, untuk kampus. Untuk kampus, Pak. Yo, dia nak ada musik tes kini tu dah. Dia sudah malah aku juga, eh, jangan kalau. Sudah lah.